بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي له ميراث السماوات والأرض. Walla tigana tunka kebe hinun cuga legerna kenya maxa, هو الأول فليس قبله شيء. Alla ni hananga honta kane, ani legerenga honta halle. Kammundo ɲiɲen xey wutana. O hay kebe suwa, katiri kati xeye ŋutu, katiri kati xeye ŋutu, a su legerni tunka banna ke a maxa. O ga dersu be lenki ilmul faraid wala ilmul miras. O ga kitabe be da Raid fi ilmul faraid, 36 derusegundi. O hay o xaran moxo. Allahu akbar. وأفردكم زيد بن ثابت. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a gadi kebe diplôme kinai. Ken tuwaxundi. A gadi masaila kawa fintan masaila nu benu deberi. I gadi toxora. At-tis'iniyya. Masaila be a ga daga saha na masaila nan joppe 18wa. Na li nan daga awa ɲeme tankebe. Ma kenya. Aha. A gemo danga dersu tammen me? 25. Sibitin kota. Soxo ncallen palle. Hijiriyan cine 1440 sina bane fare ngille Makka na li Medina sallallahu alaihi wasallam. Nangemu xaso ke 20 21. Sawalen xaso. Nanda gemu tubabun cine sina xasu tummundi 2020 sine. Aha, on daga. التسعينية. Aha. Masaila be ga xilli tankebindi, wala tankebe ganke. Tankebe ganke. Tankebe. Soninkan xannendi. Tankobundi. Awreni ke ay. 10, 1, 12, 13, 14, 16. Kenge memen me. Tankebe. 10, 10. 100. Ha? Tankobundi. Aha. أركانها. Rukunu ŋa danga. A ga na ɲaana ke su hinu yogo wano ma kunna ɲino ŋa. أم. Sere an kara a di sareman toxo. وجد. A di i kisima toxo. وشقيقة. A di sexixe yaxare toxo. وأخوان وأخت الأب. Ha? وأخوان وأخت الأب. أخوان الأب وأخت الأب. Aha. Axi yugu hilli, a di ga habey. A do axi yaxare, a da ga habey. Inti saxe. A di kuwa toxo. Mana ɲa kuway. Axi yugu hilli, hurendi ga awa sahabe bane inti saxe. A do axi yaxarin bane, do sexixe yaxarin bane, do saxe, do kisime. Aha. فأصلها من 18. Masaila ke asilun ni 18 ay. 18. فللأم السدس. Ha, saxena 18 sudusu ŋutu. ثلاثة. 18, an ga na taxandi, taxandu, awa, taxandu tummiya. Siko, siko. Saxe di ke ŋutu. وللجد الثلث الباقي خمسة. Manni saxe ga sudusu ŋutu yere? لماذا؟ لوجود جمع من الإخوة. Naam. Parce que axinun gobo. Ha, kisimena sulusul baqi ŋutu. Sulusul baqi, ke, karago. Parce que an ga na saxe xalle sikko. An ga na sikko bo 18, a toxo menu me? 15. 15, a sulusun ni menu me? Karago. Karago, ken na kini kisime. Palle, o xaranmoxo sahabi jalil, a di, awa, sulusul baqi ɲa sugandi kisime da yere. Aha. لأنه الأحظ له. Bayri, masala ga yere kundu, hinu menu menu sulusul baqi, ado sudusu jami'il mal, ado al muqasama. Al muqasama. Yere kundu a di hay hube geni kisime kite killen ŋa yere kundu, kenni na ho toxonten culusu ɲa kine. Aha. وللشقيقة نصف المال تسعة. Awa, kutte be ga toxo keta, a kisime gedi ken culusu ŋutu, aha, segexe yaxaren na naburen cusu taxanden muru. Masailan cu ɲi menu me, 16 taxanden ni menu me kobu, ken na kini, awa, segexe yaxaren ŋa. Parce que segexe yaxaren menin cigi ke ga ɲa yere kundu, segexe yaxaren paxa di kisime gotowa. Na a labbinun ko huduwa, nanti i ke na ɲi danŋa, awa, kapallen ma ɲa na ɲa wa yaxaru hilli, ado a xigu hilli. Hi halle ani a yaxarin cexe nga bogu kisime halle nan bogu na li taxande mo. Aha. On daga. يفضل سهما لا ينقسم. Sahman, mana sahman wahidi. Sada bane haga to. An na jate, an ga na jate, li taxu tere. لا ينقسم. Taxu, a taxu ne da bala. Aba. An ga na awa jate saxe di sikko wutu. Kisime di karago wutu. A segexe yaxaren di kobu wutu. An ga na ken bogu 16 di bane an toxo. Labbi yugum pilli, ado labbi yaxarin bane, i su haga ke ken bane adi. Problème paxare. Aha. رؤوس أولاد الأب. Aha. لا، خمسة. Habere mu. I ga na ti habere mu, an do kubenu ga habe a ga nti saxe. A ga yaxare ɲimen ni bane, a ga yugu ɲimmu ho hillo hillo a ɲa karago. An di bane kini soro karagiya. An kasaret. Jo, a ra nti taxandini. Si xalilu timeni. ورد كل صنف إن تباين أو إن توافق. O kebire, an di hayinden deberi sikko, karago do bane na ga ra nti taxandi, an di karago ɲa jiju sahamu. An di karago wutu na ketu menu me di 16 di. Karago sigiranu 16, awa gemme من 90. A gemme tan kebe. An ga na karago taxundi sigiranu 16. A gemme tan kebe. Ah, honda. ثم اضرب الخمسة كذلك في نصيب كل وارث. An na karago ke ketu xeyintallenma su taxen di. Walla an na ke xeyintallenma su taxen ketu karago di. أن تضرب نصيب كل وارث في خمسة. Ke ya harampiren ni siri siri. Xa ke bane xa a ma bono. Masayila nge ɲi 16 a menu me ɲi saxe maxa sikko. An di sikko taxuranu karayi kine. 15, an di ken bogu tan keben di. Masayila nge ɲi 16, menu me ɲi kisime maxa karago. An di karago taxuranu karayi kine, 25. Sexixe yaxare menu me ɲa maxa kobu. Kobu sigiranu karagi, 44. Bo kebire, a xinu i soro sikki, i gondo yaxare, i gon pilli do yaxare, an di bane ketu karago di. A ɲa karago, an di karago taxandi, i go suna hillo hillo kita, yaxare na bane kita, intaha. Kebire, ke masayila kundu, ke ya hayi, i ga masayila be xilli tan kebe ganke. Jeydi bun Sabit, radiyallahu anhu, Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga gilli Makka na li Medina ntaxendi, Jeydi geni serebe, be sun xawa, Ku sahibenu, an na honne temu hoho xibaaren di, hara su ga yi ku benu toxonun ga bange. Saketa nga mirasun xaranŋa, an nan xawatunu Jeydi geni kebe. Jeydi ni Medina nkenya. A ken caranun peti ga horogo nan giri debe tana na li taxu Medina. I kunni Medina sarere muɲa. Faren ga rini Makka, sallallahu alayhi wa sallam, ken di Jeydi wuyinŋa sino 13. Jeydi sere hana, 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 faren ga yanqa Medina kota be, sallallahu alayhi wa sallam, ɲaxale maxa Medina ko ga direne dayi, hari na yigande kine, haqilu mangori. Sere hana be gedi yiganden kini faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, walla wonati minhu xatiɲa. Jeydi bun Sabiti, hadamando dire nga me fare la taxu. Jeydi bun Sabiti ri, xati ɲokke nga yimmendi, a ri sigi faren kamma, sallallahu alaihi wasallam. A ti manti nali ke kina. A ta mani koy. A di ma toxon ko. A duwa di ma da. Faren misiden ŋa sada ga dugutana, i kompe be ga ɲi faren misiden kara ŋa ga ngila komponcu, ken ni Jeydi bun Sabiti ma kompe ɲa, Bilali ɲi sette ke ɲa ga sallen ke. Ama da kitella nan daga kini faren ŋa sallallahu alaihi wasallam tangolla da jihadu nge ɲi telle, a ga ti a telle faren ta logo amma kada. A wuntelli saxen ŋa. A ti maxa wo. A ti Alla sikki golle tana yi jihadu ga he. A daga kini faren ŋa nanti an golla da. Faren da haqilen pay na hay na hadi ɲi haqile be ga yi kawa fiɲan. A tan daga Abranen xannen xara, Yahudan xannen xara. A daga riwanu ŋa no ŋa nanti bito 15. A sage letaran cahane. A ri, faren ŋa letirinu benu xeni keta. Jeydi ya i sahana a kohu wahawun cahandanon xay. A xibare ɲa kundu ayi ma faren ga fatini, Abubakari geri, i ga mulla na Qur'ana sahana kohume, na muru na kohume, i da Jeydi ya ɲa yi manken ŋa. To axu be ga maxa Qur'ana noxondi ken xore. Alla nta ke tuna abada an ga ma tu ti Qur'ana. Kebire, ke masayila kundu, yo, wono haqilen toxe di. Aha, wona ke bane ka hayba. Ha? Iyo, bo kebire, masayila ke, asilun be, a meta asilun ni 17 wa. Bon, an ge lawa girindini 17 ŋa ba, an ga tini la, nge ma dunŋe, asilun nan xawa ke ya. Koni, koni hay. Maxa di wara kunu. Aha. Aslana ni tummu yi. Tummu? Yo. Bas. Awa, kitabu men ti yere kunda ta silunu 17. Bo, Baharu na ti i ke duma dunge ke ŋa, i ke di ɲa tummu yi. Bo na terinka. Aha, wonda. Tummu. Masala ni asilunu tummu. Xadi jate da, xadi kahitinu mutu. Aha. Sagana sudusu mutu bane. Bane. Yo. Aha. Ko hajuni kahitin. Ah, wondaga, wondaga. Ana masala asilun ya tummu. Tummu. A toxo karago. Sagana awa sudusu mutu bane. Bane. A toxo karago, aha. Yo. Sulusul baqi nta karago di. Sulusul baqi nta karago di. Ayi. Aha. Bon, muwadda ɲa ŋere. Yo. Muwadda ŋa na yere sasa, shaqiqa na a xunu jate kaba du. Bon, a su ɲa, i su ɲa sero segi. A xundo jad. I su ɲa sero segi sa. Bon, ke mene ya i sero segi. O na segu wutu. O na ken ke du tummu di. O na segu ke du tummu di. Yo. Aha. A na segu ke du tummu, a ɲa menu me. 46. Masala ɲa tum. Tumu yo. An ga na masala, ha? Masala ɲa tumu. Saxe di sudusu ŋutu baane. Yo bon. Bon, yere kisime a hayi ni, ou bien na linŋa danŋa. Yo bon. Bon, wari ni sudusu kini kisime. Sudusu. Sudusu jami'il mal. Ke ya ni woyinŋa, al azzu lahu. O ga na sudusu kini baane. A toxo naxato. Bon, naxato, ken ni shakika, do be naxa, a kula bin naxa. Shakika ni ni sungutu sikku. Kutuna. An ga na masala ɲa tum. Saxe di sudusu ŋutu. Baane. Kisime di sulusul baxi muru. Sulusul baki. An te kitene karago di. Sulusul baki. Yo. An te kitene karago di. A ga nte kitene karago di yo. Bon, sasa, sulusu ba kan menu me di? Sikko. Sikko. Sikko ke tu tumu di. 18. 18. Ha? 18. Ba an ga ri a ga ɲa 18 a ke ta, kisime di menu me wutu. Kisime, foye, saxe di menu me wutu, sikko. Ha? A me ɲa ga ri baane a wutu tumu di ba. A di sikko, a di baane taxuranu sikki wutu. Bon, kisime, a me ti ni sulusul baxi ɲa murunu ba. Menu men toxo. 15. A di menu me wutu? Karago. Karago. Aha, sexixe yaxare. A ti wa ni su murunu. Kobu. Kobu. Aha. Baane. A toxo baane. A toxo baane. A xenu na taxandi me. A ra nti taxandini. Bon, ke bire, wo na ti yere kundu. Masayila ke yere kundu. Kitabu gumen tere meni kamma. Mutaakhirin. Mutaakhirin. O kuda koy nanti usulul masail. Xorna yere hamu sedde. Nanti masayila nu lesilinu menu me. Saba. Ɲeru. Ɲeru a heba. Hillo ni asiluwa, naxato ni asiluwa, segu ni asiluwa. Sikko ni asiluwa, tumu ni asiluwa. 11 ni asiluwa, 14 ni asiluwa. O kuti al-mutaqaddimin, o kuti kuwa ni asilunun ŋa. Bon, i be ga na ri ti, i ga ri ti asilunu benu tananu yi, 18 a do 30 do tumu. Bisima, 30 do tumu. Bon, nanti kun ni asilunu ɲa. O ku bara. O ti ayi, o ku nta gillo gete asilunu ni ɲeruwa, asilunu ni usulunu ni ɲeruwa, wo ni ke ɲa kam. Bon, i be ga na ri na asilu be ɲa 18. Xadi ɲi ke kini. Hani ke ba. I be ga na ɲa na asilu ɲa 18. An ga na i ti na ŋa balle. Fo ke nan tirindina. I ga nan tirindi fo ka lini ti hoy. Bon, ke ga na, nke ke ti sasa, ke masayila ga ɲa asilu ŋa ɲa 18 wa. Ma duŋe. Fo ke nin tirindina. Bon, an ke ti 18 heta ŋa ma duŋe. Asilu ŋeni kebe a kono danŋa. Bon, ga tini sasa asilu ni tumu. Asilu ŋeni tumu. O na asilu ɲa tumu. Saxe na sudusu ŋutu. Baane. Kisime a na sulusul baxi mu. Ho toxonte ɲa menu me. Karago. Sulusu ra nte ba ka karago. O sulusu ba ka menu me di. Sikko, sikko ta na ketu tumu di. A ɲa 18. Bon, o na ti sere ke be ga da asilu ɲa 18. O na ti la a joppe tumu ayi. A ri ɲa na li 18. O di qisima ndeberi. Ama ke ti taxandini, wo yille gilli na darbu ndeberi keta a ri saha tankebe. Bon, a ke bire Alla ga nte asilu ke koyini, nda ti 18 wa ni, an na ti yogo a ɲeme. Parce que Alla ga nta kebe giriran kono, i giri kebe koya ŋa tan duŋene keɲe, o ke bire xaraŋe ni ho yogo ayi. Yogo wodi, an ga kitabe kebe xaraŋa, an xara moxo ni kitabe ke ya. An ga na sahante ŋori moxo kebe ta, an ken xenpe ni keɲa, hari an da ɲa xatowa, an ken ni koyini kundu ɲa. Ken gedi sere su kita, a gedi an kita fanna sudi, an na tu nanti problème ɲaana maxa. An xara moxo ga ɲa liburu kebe ga saxa ŋure, an xara moxo ga ɲa ke ɲa su, an ken ni hinkinte ɲa. Doko nga maxa, doko ke ga duguta nga bane ta, an ci ke ya, walla an na da xenu kummen noxondi. Bo sere be ga na ti a silun ni segu, 16 ho ke geri taxandi moxo ke be. O na ti labas, mais a su telle, awa, kempe ko bundi ke ay, tanke be ke ay. Bo sere be ga na ke tu, alhamdulillah, an ga ke ti, a su tunu, a halle da kane su tunu, ken ɲa n pesa su yi. Yalla Alla ga na wo jiri tuwaxu yi. Bo o ga hu be kono, o ga wo si be kono, be su da ŋa, mirasun xaranŋen di, mirasun xaranŋen ni wuyin golle ɲa. Wuyin golle ɲa. Sere be ga na ɲa an ga kitana waxati be, a su ga sehe an xotten ŋa, parce que tuwaxun cehene xotte ɲa. Tuwaxun wanu ŋa, kun ga na sehe an xotten ŋa, har an ga ma kitabe wuta an ŋuyindi keta, alhamdulillah. An da a ɲeme. An ga ma sada tuwaxun ga sehe nan xotten ŋa. An du do xoto de. Alla wa xaranŋa kitabe ke da, an na ti, mashallah, ndi to, an na kitabun coxondi. Wucce ga na i kalla, an ga na gira, an ti na, non, peut-être ma i ra xara. Ene me si bon. Bon, tuwaxun xa ni hoyo gwayi, an ga na tu, an ga yille mungine, na ɲilla a yere tarapena xadi, fofo nta xoto ken. Awa an ga na sine laga gunnen da an dari kanundi. Ale semi ari noxo an te tu. Noxo be ken cine ga na dugutanŋa. A ga na da gunnen di nan tanŋa tilla muru na kita xati. A xote yani. Wa ke bire, xadi hay siri siri. Xa maxa harate di, xa na hay na tadabburu ɲa kamma leyla wan nahar. Illa lagana dem. Assalamu alaikum.